Liyaphola iyeza foni sime ndawoni sikwazi nokuthini. Abangayanga mina uTujo. Oh, kaloku. Ayive kakuhle. Hayi kujola yamala nawo liyasedolobheni. Foni tela ngokoyiswa soyiswa ngabantu abalapha foni esizendawo. Bayaligoba. Taka peni vega. Ya Ben. Ya menere. Samani iqhuma nje ngehlanza ngibonga. Aneyo fondini besigqibene kulomanga ungasendla kodwa ngokuyimeko zenijujisela bamba kume yonke into nitade ngoba sekhaya elalini ojolo unisala ngomlenza. Uthina ubani ujike lapha foni? Dengathi awudlela wedwa. Uxokela nawe umuntu ekhweza fondini. Foni bengenawukholwa manje xa bunonixelela uba ninaze nikwazi nouya kokuzingela ngoba imincili ibe phezulu wathi uJwaha hayi manje lento uyifumene into njengenani. Okay, so I found the relay that was getting very warm, so I just replaced it. And when I touch the wires, it's not doing anything, and it's idling smooth now. Yenyuka imincili manje awuthi uJwaha ufumene foni umhlola awumuntu onedolo lemnyama kuthandaza fondini ufike kanye kuwo ngoku imincili yenyuka liba ndithi kwatsha ncini basihlangene beninokuphikisa ubunothi kuma hayi awukazi bakho into nozingela phakathi kwezinsuku ezimbini usuka apho uzawuquqa kowenu. Yebo incini bisematheni siphuma emfeneni ngoku kufuneka inyama nqona ncinga nezanxako nje bakubanda unjena nje inyama ishokoxegile ixhego ke khange selibize emfeneni. Salbo. Oya. Yebo nisatsala icingo kule gqeberha ndihlani nyuka nibendilungiselela ekhaya nibendibomba ulwandle ikhondo elifuna uyenza manje noba ayiphelanga. Tyhini kubekho umuntu othi amanzi amdaka. Ufuna ntoni na? Uzawuzana. Weko. Loo nto ufuna uqiniseka xa uzawuba nomcimbi ungusuku ntathu. Wangena lo bawo ufuna amanzi amjaka ndibomba ufuna uba nentente ndanoba uzawuba nomcimbi nazaqiniseka uba unsuku ntathu lo mcimbi foni. Iyawisa inkomo ngomso upheka umzimba utshisa amathambo ngecawo. Umdika amazaleni uyacaba unomkhondo noba kayonyamangazi ngoba apha ebekhona kuyabonakala. Umkhala lo uyazixela uba ubungaphaliswa ndim kwalo mzilo osishiyayo uba Kona iyazixela uba ibingaqhutywa ndim uyacaba uba imikhala ibingehokum ngoba kuyacaca kakuhle kwalapha kuyo esiqwini uphinde ubone umzilo okhweza bomba kusuka ingca kuvela umhlaba. Kodwa ke besivumelene into yoba sizawukhangela into yobana ngaba kwezi ntsukwana zikhoyo ngoku izawwenza njani. Uba yenza kakuhle ndizawugqiba ke ngoku ndiyenyusele ngasentla sikhangele uba sizuzingana napha ezintsukweni ezilandelayo. Kodwa uba kuzingeleki kuzawuse kufuneka uba ndigoduke ndiye elalini. Okwangoku ke ngoku izawuba ngulo bheka phaa izanganeno sibonisane into yoba kwenzeka njani noJwaha. Ndiphume ndiqonda namba ngoku ngathi xa unondibona kodwa awuqonda uba inoba ngaba sukwini ngehlobo ndiyityhale ngala kwenzeka into tu. Fondini kwenzeka le nto ndiyifunayo akho nto ndingayenzanga ndiyityhale ngokwaneleyo azofika kule ndawo ndikuyo. Akho nto yenzayo izinzile qha ngolo hlobo ndifuna ngalo. Le nto bendiyifunayo ngoku hayi ndingathutha ke ngoku ndithuthe ndiyozingela. Yala ndithi kunzima kule ndawo wanje amadolo uxelwa le nto ndiyiphilayo andizange ndibe nayo nje into evelelale mna bengumfundi ofileyo. Wazithetha zonke izinto kodwa mna ndinenkolelo ethi mna andinayo into yakeza nje lula mna zonke izinto funeka ndithi ndenze ndaguqa ngamadolo ndahamba ngawo ndakhasa ofumanisa uba ndithi xa ndicima ndiyagqiba hayi phinde itsalele emva andinayo nje into ekhe yeza lula umzingelo nangoku. Kodwa kwezaa ntsuku ubunothi xa undixelela uba kwezi ntsuku ndizawujika yonke into foni imincili ibiphezulu. Ihlobo endixole ngalo ngoku ngeli hlobo loba le nqwelo igqityiwe yonke le nto bendiyinqwenela yenzekile ndiyithumile kakuhle kangangoba ndinokwazi yonke le ndiyenzeka ngoku into endizicingayo zimbini. Xa ilungile yona make ndicikoze ke sibone uba sizovana le ndoda noba mandokukhanyelela nceba ngoba ndiyayifuna. Kungenjalo kuzawufuna ndigodukile phakathi evekini ndiphinde ndibuye. Ngoku ndiyacinga ngendise ndihambe ndizazi uba zonke into zam zikumo ukwenzela laa ndoda xa ijike isithi ingqondo yayo hayi iza ngoku ndithathe ngosuka ekhaya ndiye kuyo ningabe ndisuka ekhaya ndibe ndisiya kuloo ndawo ndibe ndisithini because into ezimbalwa ezinjalo. Kodwa ndinelisekile yiyo mna nengqondo yile nto ndiyifunayo ngoku. Uyabona ngoku ndingaqale ndicinge ngozingela ngamandla ke ngoku. Kodwa ke ugoduka khona phakathi kokuzinga nogoduka zizonto ezimbini endiqonda uba zingenza ngoku andiyazi uba kuza kwenzeka njani ndisalinde kuyo. Foni litshona langa waqamnyana lixa liphuma kwatuku liphume sendinamadinga ngasentla ngoku. Ndimnqwene ukuba ndithethe naloo mfo sibone uba sinawuzingelisana na uba kuzingeleki ndidlule inkomo mandenze enye icebo kodwa ifuna sibone ngamehlo. Okodwa kuba ke kuyalunga kuba kulunga ndihle nje ndifuze indawo ozingela.
Hayi makube ndiyihagu futhi ndiyafukuza ndilandela impumlo kodwa ke kule mima ngasendla into endiyilambileyo amathumbu bethe nca emqolo uba ndilamba ndinaze nditye into engayityiyo akho nyama tu. Lo mfukuzo indlala ibhokile ngoku kodwa akho nyama ndawo yonke apho zange ndiyibone ndawo. Umbhidile lo mmango ufuna ukuthi akuthengisa iitapile ezigcadiweyo ndathi hayi andizulunga ngandlula. Andincamile ntango ngoba ngobona ukuthi aba hayi kuthengisa iitapile ndaya ndontukontya iitapile ezigcadiweyo ndandingendawo apho hayi andizulunga. Nose ndihambele ukuncama ukutya ndiboma zawutya ntoni phambili apha hayi ngenze naziphathele inyama ngoku. Hayi foni oko ndimincela uba ndibone indawo kunothi xa ndinongena ndibuye bakuzingela kodwa apha kuthe cwaka akho nomntu. Kodwa hayi ndiyabephulela kule ndawo akukho bantu apha kunqabe kwanqwelo ezayo wami indawo wedwa kodwa abantu endingabephuleliyo ndibabeka ityala ngumntu othi ebukele awugqiba angayifaki kwezi ndawo kodwa likhona mani ibandla endibonayo uba sihamba indawo enye apha baninzi abamane benditsala ngedyasi bani kweli cala ndiyifakile ngomba hayi ke siyaya kule ndawo siya kuyo kodwa ubusabukela ungekazibopheleli njani ungekayithumeli uba nantsi yiyo le ngomvulo nalo elidinga lijikanga. Efonini aba ndizothatha la madoda azawunza icingo vaya ekhaya elalini akhange ndiyazi into nje uba ndizowathatha nje zamane ndiquqa apha. Fonini yangani ngondelo sinkwenga nabakhwetha abafuna hle nje ndiyabaphekela ndiyabaphakela ndibasela nokutya. Kanje imini yeziphungobhiyane neengxaki uba kuwangamthi kutsha amadlelwa ndiyaba sawufika nini elalini kodwa eli hlobo ndibona ngalo hayi awuzusinda. Ngoku ngaphandle kongasindi asivani tu ilwimi liyabethana ndazange bazabande kangaka iintsuku kodwa ndihambe ndowufika mani le mima kungasendla. Abezibongolweni. Ayikho kufana kwabantu kodwa. Ayikho kufana kwabantu. Ndibonisa. La mimango nembongolo nami ndiyarhana kodwa ndiqondi uba ndim mani lo beyofike lapho kange ndifike mna bendixake kakubi gqithi. Mantu. Kaze kuqhubekele tata. Indlela iyalawula mani ngoku ndibona ndiphuma erhini nje bendijonge le kuloo mima ngingasentla inengca hayi akho nto iza ngehlobo bendifuna ngalo kodwa ke zonke izinto ebendizihambela zibuqukumbeleka kodwa ke ngoku ndijonge ekhaya kufanele nto onyathele ekhaya namhlanje ndivuke ndenyuke. Yebo bendithi mna izabalula le nto umtshato uqhawukile ngoku wabekile ekhaya mawenzele into ayidingayo ndazange uba uzafuna ndihle ndinyuka nam nditsalela icingweni mane ndibuya. Engqondweni yam ndinengqondo ethi ke la madoda ezosebenza into zam nde mna ndehlukene nawo ngoku. Mna ndulenzile lam xanduva lowabeka ekhaya ndawathetha kule ndawo ebekuyo masehlukane mna ndenze into zam ndiqhubeke ndinedinga langomvulo. Kanti kange ndazi into yoba ngoku uzafuna ndihle ndisenyuka ngoba kwiinto eziseleyo ngemva ndingayaba bekutheni zingakhange zingene ngaphandle kwaleyo xa unabantu abasebenzayo bangathi unomkhwetha omtsha ekufuneka aphekelwe qho umphekele uphinde ube linqalathi lakhe umsele ukutya. Fonini hayi andifumene. Efonini andiqale ndisaya andifuna icuba ndifuna nto ndibomba umntu kaloku xa nditya inyama mna nawufuna nyama emntwini ndimotya inyama mos necuba hayi ndihambe ndowufika ndiwanika ubhele but azawenzela cingo ndizakhabe ndiwashiya apha kuwo sawubonana ndiyacima umgqibelo ndizawufika ngolwesihlanu. xa sisehlukana nobhele ndiboma ubhele ikhona nto ayimisileyo phaa ibilisayo hayi bhele uyawufuneka uligobe ngoku. Hayi bhele nawubonisana naligoba nisiyi naligoba nisithi komaClear Park hayi buphume. Efonini mna lifikile lami ithuba loba mandithuthi umnqweno nowubuka ngasulale xa ufike wena ungafiki udlule. Fondini ngokwentliziyo bendinqwena uba ndingalala ekhaya kodwa imeko azivume mani kuzawufuna ndenyuke ndibe ndiyibone into yobuye lapha kodwa kwangoku hayi akunawulunga uba mandilala apha ekhaya mna ndenyuke ngoba ndinayo nento ethi Fonini hayi ndanga siyaligoba okokoko siyabhidiliza kude kuphele la magama ukwaziyo udla ngokuhamba nqakula ke udufu bango asivani ngokufundini asivani qha ngasikuthethe isiXhosa sizokuvana ngoku le kwangoseligoba hayi aligobeki tu andinyale nto inzimanga kodwa ke hayi noko Efoni ungabi kudala ndibulela ubujole khona ungena umnxeba ngokusithi kwizinto eziseleyo bezifuneka andazi kukho ilitye manto zilanda ngaphezulu hayi ndiba mandiye kodwa litshona yalanga le nditshonela ndisendleleni kodwa kuthi kwakusa ndiqomba mandibophe ndiye ngapha ngasentla kule mimango ngasentla ke kodwa nalapho ndihamba ndilaqaza endaweni nokungena ndibuye bakuzingelwa napha ngaphandle kwaleya bafundi ihambelayo into zabo qha ngokulwimi hayi liyabethana ayililo nesingesi Fonini hayi khona ubamba ethe aphele ngokuba sivane qha kodwa akunani ubhele bayavana ndibazi uba udolopho kuthathaphi kodwa uthi hayi wakhe wangapha kule mimango ngasentla ngaphambili. Ziyathembisa ezi ndawo xa uzijongile uba ungadibani nendawo fona ndibone nenyamakazi abasangene elani ke ngoku. Ndibuyijongile imimango konke nje
Uma ngikabona inqwelo oko ndihamba ndibona inqwelo kumile nje andikaboni nenyamakazi ngixaki uba mhlawumbi kweli cala zikhona neendawo zozingela kodwa nhle nje ndiyayikhangela noba ingavela qha ke ngoku into endiyifunayo ndisayofuna ezinye izinto ezawunceda amadoda asekhaya. Ubuya laa nto kuthiwe uzelelwe inje endlini uyawakhupha nje amantshontsho iphinde wathuthi uwafake lo mfusha isitixo kudingana ingxaki zenile ngoku ngoba ngoku silibele isitixo kwefamasi zasebenza ndizofumana ndizoyiboleka ngoku kuzawufuna mina ndijike ndiphinde ndihambe into ephaa ku-200 ubuyele emva uyokhangela isitixo ndiphinde ndibuyele apha phinde ndisuka apha ngobe ngona ndiye ekhaya elalini ndaba ndawufika nini efowunini koko uhla ndinyuka ndivele ndabona inyamakazi enye nazo kodwa ke bekulela amajabanqa amathathu ethafini anditshoneli langa ndisehla ndisenyuka ndabomba naye ufike ekhaya ngaphandle uba ndifuna uchola phezu kwemithi ndizawuvuka ukutsha ngoku kusile mani noxa kusile ke ngoku sekuphinda kuvela into yoba mandiphinde ndithuthele ekhaya ngoba abafu basebenzayo phaa baneento ezishoxekileyo abazidingayo ngoku ndiyarhani uba le nto yabafu bakhoyo bekhaya izawuba nako undisokolise kwiinto ezininzi ngoba kuzawufuneka ndihleli nje ndithi ndijikeleza nje ndijikelezela uba ndiyosabela izikhalo zabo oko ngoku ndiyacinga mhlawumbi kungazingeleka mhlawumbi kungangazingeleki kodwa into engazukwenzeka kukuba kujika idinga ngomvulo andiyazi uba kuza kwenzeka njani kodwa liza kwenzeka ukuzingela kwencineba bekusematheni izolo nto ndakwazi kwafuneka ndiyofika ekhaya namhlanje ndizayofika ekhaya ndizawubona ke ngoba ngomsonye ndingayana kodwa eyomzimba uxoxa amatyala efowunini nje bandingcambaza nje ndibona uba ekuba oojola bebengekho ngendisengxakini kakhulu ngekunzima efowunini kuyangcambazeka kodwa zihambe zisima efowunini xa uthi labe entla werhini uba hawu unawudlula funeka umile inkani uphinde ucenge kodwa ke sendikufuphi ekhaya qha ungena ujola ndiqonda hayi noko la madoda ndiphila nawo la uba ndixakekile ngento esekhaya ubhele ngolungafumanekiyo xa umkhanya ukhangela inkunzi egusha kodwa uJola uyakwazi umbamba emnxebeni umfumane kwangoko ubhele lungenawo akakwazi kwa uyigcina kuthiwa yeke kuba ungathi ungamthengela akakwazi ugcina qha uyawulahla ndiyabona ke le nto ibabhidisayo kodwa ke noba bavana fama ke sikhangela inyama futhi singade sihlale nje sikhedama efowuni nogodi kakungayi ngoku uyandibambezela ngoba ngoku idinga ndikwazi ulicinga kakuhle uba lingayintoni na nenye into endivele ndabomba hayi mandiyamkele ngolu hlobo yenzeka ngalo mntakwethu godi kungathi uzawuxhela godi kungathi uzawuba nomcimbi phaa kuwe yini kangako akho nto inzima neqaqamba ngathi lixanduva ndango yibeleke ikrwemba ngathi uxoye ucam kodwa ndizawuncama ndofika ekhaya ndihambe ndofika yena obasendlini ngoba naso kujole behlekisa ngoku nayo yedwa ngokwenzeke ntoni ndiyedwa pha utyele nto wethu ngoke wakho umntu okhweza engwazi nkosi yami mani hey hayi uyakhala ujolo ude hayi akhoyo ngoku ziifatyi okanye ziimpuku zemali ude ufuna imali kwayena Oh. Ya kuswelwa apha. uyinqolotywala wena no Ya so wapha wangu. ke fondini ungabi nani isithulele nto sibe siqonda kodwa umlilo uza kahle xa into yokuba selendlini iqhumisa kodwa bona gotyiwe mna nini kufika okunto nayo asiyagoba ngoku kodwa kakunani sizase siboma masitye la nyama emveni koko ngoba sekucala nyini wona kodwa ivelanga kunani ke kodwa hayi izilahla zaserhini sozuva abantu bapha banantuba ngoba ungasike ihagu ibe nje kodwa kunani masiyicenge uba inyama kodwa ukwayimani uyasidolopha ngoku ukwayimani uyadolopha ngoku bete uzawuduba ndithi kuye ngondeza hayi udaka angafumana ethuba Ilibonile lapho ebekhela. uba wako wamva umntu wethi uminca amehlo ngathi unengcumo uxela le nto eyenzekayo ubeke kwabaso endlini amehlo ayalila nini ukuba shushu kona kushushu into nayo amehlo kaphumelila ingcumo ngaphandle kwaloo nto xa kubasiwe endlini unalandla ngoyibale into malihlala apha phantsi ukwenzela uba umsi uhamba phezulu yonke ngehlo ndihleli ngalo ngikho phantsi thunebe lapha phantsi kushushu kona kude gumi qha bona uzawuphanda uthi apho ndisekucenga sincame sikhupha umlilo sishiye amalahle ngoba izawuqhunyiselwa phandle kodwa ubujolo uthi akanawubhuda ngobhele tu Kafethu ndimpilo ndibakanibelelo lofaka ngekile. udini Eke ndimkrweka. ayivudiwe hayi xeqeleni Akathi galabiti akathi bani. Hayi. acaba umhloniphile ubhela uba nomqhele ngoba akalibalo zibiza zonke andibomani qhawula amacingo mani nini ngoku yasasingapha ngasenhle emazezini waqhawuka amacingo ekatari la wathenga ngoba ndifuna ungathi lo mzulu omlilo kabhela uJola salibele ukucimela ngoba ngofuni wenza kade manje sojange izibane pha ayithi ivutho lenyama awujolo naso isikhalwa naso ude hayi le nto yokwenziwa kwemicimbi phakathi evekini ingxaki le Ngomahlalela. wenza imbizo phakathi Wenza imbiza ngolwezibili. Isikhathi sokwenza. asihlelelanga semakhaya
Asukahleli nje apha kade sidinga into kwenza. Ndifuna ukuthetha upheli mani. Bona usalungisa namacingo sinengxaki entsha ngokuyenkuni eziphelayo asinazo tu. Ufuna zigalule kodwa sibonisana. Embe kuba la madoda azasigcina sisivumelwano. Ndingamqitsha usukwini ngokwakho manzi amdaka. Kodwa ingxaki yileyo bafuneka qha siyazi basinalo igoqo lokupheka ezinyama ngoba asinankuni ngoziphelile. Xa sinomane ke ngomane kusenzeka njalo akho ngxaki. Xa ke ngoyinto okugqokeza imali phambili uba sengxakini ngasekuphambili kodwa basiyavana sawubona. Bona uthi ubhele siyavana madoda sizongayo gawula ngomgqibela komntu uzawujiya ongayanga uyasibukela ku TikTok. Ntoni ke ngoyo? Sifuna uphume ebudedeni. Ujola kuyavakala ndayithetha yabayi madoda phakathi ezinsukwini noko make silinde kuphela iintsuku ezokuxake. Akwathi khozo lefete. Ngitolonde nje. Oh, ndokunyamezela. Wanyamezela ntoni? Bawuzaqala ficela ngoma. Bona kakuhle uba igqaka likajola libekiwe ke ngoba uba akayanga usengxaki nana bangena. Abakayanga ngalo TikTok. Oh, kaloku. ayive kakuhle. Kaloku bakayanga. Sivene azonithe. Busila. TikTok. Sebenza noma Azathuli manus. Andifuni ngizawudawuta. Yeah. Otherwise, don't TikTok manje. Ubheleni uzibona zonke ungcamela umgqibelo ndiyabona ufuna ufaka izembe emntwini. Eyona nto iphambili uhlungise ezo ziginqo ngomgqibelo amanzi amdaka. Hayi yona inontseka kwetha idla manjila nangaknawo ngada. Yeah. Hayi ndamba kumalo zawuthenga ngayo pha. Kwethe futhi ngayo. Yada. Ngabikho lamba ngivulele umzekho. Yeah, uthe wethu. So naye qala wazela ntoni wanda. Lotha. This Avombomo sola ke imincili phezulu into ayingqameleyo la mgqibelo ufuna kanye kanye ukhupha lingujona. Nyabe zidubile zidubile. Mama leko wenza uzidubile ba. Ungqibelo. Uzabile ngqibelo. Yeah. Bona baphinde bangena bakhwetha ndibomba tsenze ingxaki. Asedolopini wenqaba ndifuni. Hey, hayi andifumene. Yazele ngafumene. Ha, nganyamezela ngapakho ba. hey mfuni senza bagqiba. Senza bagqiba. Ngenza inyampela uba beningekho. Ngenza inyampela uba beningekho. Masiyi. Abanyamezela ngapakho. Bona bengase simise ke sibone kakuhle uba unawuqhumathule nina nojola sonwaba bendleleni kodwa hayi. Leta Jola umuntu wathi imali yakhe zodwana ebhedini imali yacabanisa. Wathi ukhwetha kwedini. Ukhwetha ke lo. Sithe singene edolopini wathi angaqhubeka kuba singaya kule ntokazi yakhe sifike ingekho ngoku eyikubi. Besicela ikingdom kuyathengiswa. Kingdom. Hey bona simke kukubi apha kasiyibone intokazi ndabe ndiqomba ke ndifuna nombono oza kwenyuka uyebhayi. Icimba sizidingile zonke into zabafu ngofuna ndileke ndiyozibeka elalini ndiyazi uba ngoku ndiyathutha ndiyenyuka ndigqibela. Sisimele Jola. Basizifumene njani? Hayi siyilibele siyilibele. Imali esele yile yetyala lapho xa. Yeah. Oya. La ntokazi yakho utheni afuni? Ayifanelanga. Oh majola. Akabuhlungu. Uthina nda. Kabe ndimcingile. Oya. Ya ngokumpona. Oya. Khosi anjilisi. Uthina. Hayi Jola kasifike elalini masiwele sowugrobha ukwayimani ngoba ikhona ingxaki makakhatshe ubudubile okanye usivimbile naleya. Hayi azikho. Ewe, Awukafaki tu. yefone. Abethu ayiweda avuma tu. Kodwa ndandithembisa uhlaya ngathi. Ayavuma tu mfowethu. Hawu uhlabile uduma. Ayinene ayavuma tu mfowethu. Esoqobe ezinye hayi azikho. Xa ingulo umuntu uthembe yakhe uthi hayi le yakhe funa ke ndivele yakhe ndithi udala uyiva nami mna ndiyaya ndibuye nje. Anangxaki. Uthina. Uzawuthetha uzombele. Wawuyitya. Nekube nalicebo. Hayi kodwa ufuna uhlala endlini. Ndiyawancoma nami lamanzi amdaka kodwa akawaphisa wathengisa wangeni naphini uthi kodwa unawuzukrwecwe mani. Sozukhunduza ngaphambi kodibana naye. Uthina. Hayi sozukhunduza pha. Bethula umntwana uphinde uyi. Hayi asozukhunduza. Iye nyosi. Hayi futhi na. Kanti nyani azuyifumana efakweni. Udla amanzi amdaka nemiqondiso funa sibe ngathi uyafikisa kokutsha funa udlubu ufana bobusibili. Kanye ufika umtsha. Ufika uvubuzelwe ngokutsha. Nje bakhala nokhalo Jola. Kodwa uthi hayi mani uyayazi beqobo uJola ngoba seqobekile ngoku uthi uJola iqude nomhlanje noba liqaqa betha phezulu. Hayi amehluko. Equde nomhlanje ngathi hayi. Yo bethu. Oyisaka. Oyisaka. Hayi phofu ngathi wazileqa kakhulu.
Kwayimani uthi uJola bekufanele badinwe fona bekudala ngoku noko uzivile izithonga zayo. Hayi ngoku samane igquma nje ngehlanza ngibonga singomnye. Evan simshiye kwayimani nami selifikile ithuba loba mani thuthe ngondiye. Bamba nemncebeni John. Sure. Yayi. Ebona nxa ndiqukumbela ndibone ntona mani endiqonda uba hayi iyafuna ukhe ndihlale phansi ndiyithele ngoba ibibondibhida andingeneli kodwa kwenzekile. Kodwa xa unojonga ngolwesibini bekugqutha bekunetha kukho umoya ongakanani nanamhlanje kusekumoya ongakanani obhudlayo ndibona uba zininzi izinto ezingazolunga uba bendinothi ndiyokuzingeleni benzaphinda ndibuye ndisilancini ibindehlule kanti ndim lo zibeke endaweni yokuba mandehluleke. Ngaphandle kwaloo nto uyafumanisa uba mani uba izinto zenze ngeli hlobo ufuna ngalo noba unganyakazi uthini kodwa ziphele zikusa kule ndawo bekufanele uyayibona. Ngoku bendingayazi ibali lizawuvela phi lo mvulo olandelayo kodwa into endiyaziyo isivumelwano ndandisenzile. Ngoku mna ndizawuba likhoboka lezigqibo zam. Xa ndilikhoboka lezigqibo zam ke ngoku andikwazi ujika-jika ndilalalale ngoku uba nandithe ndibheka ngapha. Ngoku xa kungathi kuvela amahlande enyuka ezinye izinto ezinye yathi le nto ikhasi malingabi into yobana ngaba ude ube kanti uyayiqikelela uba kumvulo wesibini uyazingela kumvulo wesine okanye wesithathu uyazingela kwezinye iintsuku uzawuba selalini makwenzeke ngeli hlobo kwenzekala ngalo ngeli hlobo siphila ngalo ngoba nangoku izinto besikubonisa zona kakade kwasekuqaleni sikubonisa le ndlela siyiphila ngayo ngeli hlobo senza ngalo thina ngeli hlobo sizithanda ngalo ezi zinto sizenzayo. Uba siyazingela sithanda uzingela inyamakazi esizayitya sozodibana nathi sibulala inyamakazi kanti ayizungena mbizeni hayi asiyingenanga leyo yindlela esiphila ngayo thina yindlela esenza ngayo thina uma ndithi sithi badla ngoyikhumusha kabantu bayibiza ngolu hlobo bayibiza ngalo kodwa thina sithi abo zininzi mani izinto ofumanisa uba sizenza ngale ndlela siyiyo thina. Lino yenzithi ke eli khasi liyaphinda ngoliyasijika ekubeni basithi hayi kuzingelwa kanga kuzingeleke endaweni ethini kuthini ikhasi lona liveza qha uba ngoku ngeli xesha silapha kwenzeka le into ngale imeko sihambe ke ngoku nayo. Uba siyazingela sisekuzingeleni ke sihamba nako uba sisekhaya elalini sihamba nako noko uzingela ndizingelela inyama kakade mna ndifuna uhle nje nenyama le yoba ngoku xa kuzawuphakwa kufuneka uba hayi izabelo funeka ubekelwa amaqathanga wabekela amaqatha kwesam isitya kodwa mna ndizaziphekela nyamazi yam ityebayo ndizalisa imbiza akuzundibuza nto akuzundithethisa nganto. Laa mbiza yam ndizayitya ndenele ngeli hlobo ndifuna ngalo. Mna ndifuna isisu sigcwale inyama andifuni utya kutya kwaceba andikuthandi andikufuni ndandikutya ndingumntana ndisakhula ngoku ndingaka andinaze ndenze into endingayifuniyo ngoku andicingi mna uba bendiyinkomo ngeke ndingenathunga ngeke ndinarhintyela ngoba foni andiyifuni into yoba undilawule ngeyam inyama lawule yakho undiyeke ngale yam ityebileyo. Ndayipheka ngamanzi ndayipheka ngantoni ndayithini sondifaka qha into engazokwenzeka silawulane leyo ndizingelela yona ke ngoku le uba ndizalisa ithumbu mna ngenyama andifuni utya mngqusho mna ndifuna utya ntoni ndilohobe andithi umntu otyiwe ingqusho lihobe kodwa hayi mna andizulunga loo nto leyo. Zezo meko ke ndithi ewe bekunzima ngelaa xesha bendiyicinga ndibona endisebunzimeni ndiyavaleleka ndiyaliva uxinzelelo kodwa xa kungoku ndiye ndibona uba le nto ifuna uyekwa ingabi into ibambileyo uba sibambelele kule nto uba thina selikhasi lokuzingela selikhasi lokubheka ezilalini yiyeke izihambele ngolu hlobo izihambela ngalo. Uba iimeko zithi masiye edolophini masihambe nalo libali elo liyahamba ngoko ingade ibe into eqikelelekayo uba sendiyazi uba inoba sezingele kanye hayi okwesibini uyeza.